Halo teman-teman, kali ini kita mancing ikan lele ya teman-teman, di kolam ikan ini teman-teman. Udah dapat satu tuh, gede banget teman-teman. Tuh, lagi nunggu lagi teman-teman. Siapa tahu dapat lagi ya. Kita tunggu teman-teman. Lama banget nih, udah panas banget teman-teman. Lama gak dimakan teman-teman. Ini udah berapa menit teman-teman? Udah 5 menit gak dimakan teman-teman. Kita tunggu lagi teman-teman sampai dimakan. Ini targetnya dapat 2 aja teman-teman, udah cukup. Dimakan lagi teman-teman. Tarik teman-teman. Dibuat teman-teman. Dibuat teman-teman. Ya teman-teman, ini kayaknya monster teman-teman. Sampai mau patah loh. Mantap teman-teman. Sampai keruh teman-teman. Polanya monster teman-teman. Nih, takutnya lepas teman-teman. Nggak bisa. Mau patah jorannya teman-teman. Di bawah situ teman-teman. Ini kayaknya gak kuat teman-teman pancingnya teman-teman. Dia teman-teman gede banget. Dibawa ke situ. Gak bisa ini teman-teman. Dibawa serokan, gak ada teman-teman. Kita tunggu sampai lemes ya teman-teman. Sampai lemes baru kita angkat. Ini takutnya nggak kuat ini senarnya teman-teman. Berat banget teman-teman. Mantap. Kelihatan nggak teman-teman? Gede banget. Ini monster teman-teman. Lihat teman-teman, mau patah jorannya teman-teman. Ini sayang banget kalau patah teman-teman. Ampun teman-teman. Ini monster teman-teman. Udah banget teman-teman. Kayaknya nggak mau ngalah teman-teman. Lawan terus. Kelihatan teman-teman. Gede banget. Dibawa ke sini teman-teman. Kelihatan teman-teman, gede banget teman-teman. Gimana angkat ini teman-teman? Aku lepas nih teman-teman. Gimana nih teman-teman? Ada serokan. Kita ambil paksa aja teman-teman. Ini kalau lepas maaf teman-teman. Nggak kuat nih senarnya nih teman-teman. Dibawa ke sini. Di joran sampai mau patah teman-teman. Teman-teman ini. Udah muter-muter teman-teman. Gila. Ini sampai capek teman-teman tangannya teman-teman. Dibawa ke sini lagi teman-teman. Nih. Dibawa muter terus sampai capek teman-teman. Gimana ya teman-teman? Kuat banget. Palingnya tuh. Gede banget teman-teman. Mantap. Kita ambil ya teman-teman. Ini di skip dulu ya teman-teman. Gak bisa sambil megang teman-teman. Kita skip teman-teman. Akhirnya kena teman-teman. Gede banget. Ini sampai pakai ini teman-teman. Dilihat gede banget teman-teman. Ini dibandingin tadi ini gede banget. Gede ini teman-teman. Tuh pancingnya pakai ini teman-teman. Serem banget. Nih kalau dibandingin tuh gede yang itu teman-teman. Ini masih kecil. Lihat, kita bedain teman-teman. Coba teman-teman. Ini teman-teman. Ini belum dilepas ya teman-teman. Lihat teman-teman, gede banget. Mantap.
mantap. Nih. Tuh. Ini monster teman-teman. Tuh. Ya monster teman-teman. Di bawah teman-teman. Kabur teman-teman. Udah, ini sampai sini aja teman-teman. Tak goreng ini teman-teman. Kenyang ini, makan enak teman-teman. Udah, dadah.